Mata upu e tolu se fulu tolu. O le ae mai o le tāwheanga. O le afio mai o le Mesia. Na o mai fo i le afio ngā Jehova ia Yeremia. O le atu lua lea. A o pui pui a pea o ia i le loto a o le fale pui pui. Ua whape mai. O lo whape o na feta lai mai o Jehova le na te whaia. O Jehova le na te saunia. Ina ia whaatu mawina. O Jehova o lo na suafa lea. Ia e wala au mai i te au. O na o tali atu wailea i te oe. Ma o whaari atu i te oe o mea te tele ma le whaingata. O mea ua e le iloa. A wao whapeo na feta lai mai o Jehova. Le tuo Israelu. I fale o le nei a ai. Ma fale o tupo yuta. Ua soloia i mea mauti e tie ma le pelu. Ua lanto ua mai e tau ma kaletaia. Ma whaatumu i ante i lanto i tino o tangata oti. E ua fasia e au i lo utinga. Ma lo uita. A wa ua alo umata i le nei a ai. Ona o lanto wa mio le anga uma. Whaauta. O te whaia se fusi o lona mai. Ma se tonga fiti e malolo ai. O te wha malolo lava i ante i lanto. Ma o whaali atu i ante i lanto le sili sili o le manuia ma le wha maoni. O te whafo isia fo i le tāwhianga o Yuta, ma le tāwhianga o Israel. Ma o wati ina e i lantou e peo ana mua. O te whaamamai ante i lantou i a lantou wa mio le tonu uma. Na lantou wanga sala ai i ante au. O te whaamangalo i a lantou wa mio le tonu uma. Na lantou wanga sala ai i ante au. Ma lantou fo vale ai i ante au. E fai fo i lantou mai ngofia fia i ante au. E fai fo i mavi inga ma mata ngofia inu uma o le rarolang. O e whaalongo i mele lei uma o te whaia i ante i latou. Latou te fefefe fo i, ma latou ngatete, a wao mele lei uma. I le male manuia uma o te whaia mo i latou. O loo whapeo na whetalai mai o Jehova. E toi langona i le nei mea, ua utou whapea mai ai. Ua whatafuna ina ia. E leo iai se tangata. E leo iai fo i se manu. O ayo Yuta. O ala fo i Jerusalema. O loo whatafuna ina nei. E leo iai se tangata. E le ai fo i se no fo ai. E leo iai fo i se manu. E langona ai le leo fia fia ma le leo oli oli. O le leo le whaato a whai a wā. Ma le leo le whaato a no futani. O le leo e whai mai. I au tau vivi i antu i a Jehova o au. A wae le le Jehova. A wae whaavavau lava lo nā lofa. O i lanto wia o e avatua le taulanga whaane ene e le whalo Jehova. A wa o te whaafo isia le tāwhianga o le nuu. E peio ana mua. Ua whetalai mai a Jehova. O loo whapeo na whetalai mai o Jehova o au. O le nei mea. O loo whaatafuna ina nei. E leo iei se tanganta po o se manu. Maona a ai uma. E iei mea no no fuai leo leo mamoe. O e ave iei lafu mamoe ta oto ai. E toe ui ane lafu mamoe lalo o lima o le na te whaitaulia. O loo whetalai mai a Jehova. Ia ai antu maunga. Ma ai le tu maulalo. Ma ai le tu itonga. I le nuu foi o Peniamina. Ma mea e vanga vangai i Jerusalema. Ma ai o Yuta. Whauta. E o lava i o naso. O loo whetalai mai a Jehova. O te whataunu ina ele upu le leina. O wholofola ina ele ainga o Israel. Ma le ainga o Yuta. O ia o na pō. Ma le nā lava tausanga. O te whatupu ina ai i anta vita. O le lala au a miotonu. E whaia fo ia ia le whaamasinonga ma le a miotonu le nuu. O na pō ia e whaola ina ai Yuta. E no foi fo i Jerusalema ma le filemu. O le ingoa fo i le nei e tau ai o ia. O Jehova la tanto wa miotonu. A waon o whapeo na whetalai mai Jehova. E le motu le ngawha o tā vita i le no foali o le aingo Israelu. E le motu fo i o uluma le ngawha o le au o si taulanga. O sa le vi. E o si ei taulanga mu, ma susunu taulanga i me e ai. Ma o si taulanga i aso uma. Na o mai fo i le afionga Jehova ia Yeremia ua whapea mai. O lo whapeo na whetalai mai o Jehova.
A whaitou te mawhai ona le peti la uwhengainga ma le ao, ma la uwhengainga ma le po. Na ia le to iei se ao, po o se po i ona lava i tu asu. Ona mawhai ai le ona le peti o la uwhengainga ma tā vita la au. Ina ia le ia te ia se antali e whai matupu i lona no whali. A toa fwoi masa le vi, le au osi taulanga, o au na. E pei ona le mawhai tau wina o awale langi, ma ona le mafuatia le one o le sami. E whapea ona o whaato o tele ino le whanau a tā vita la au na. Masa le vi o e au na ia te au. Na o mai fo i le afionga Yehova ia Yeremia ua whapea mai. E te leilo ea mea, ua tautala aile nei nuu ua whapea. O a inga e lua na filifilia Yehova, ua lafua ina i lantou e ia. Ua lantou ino fo i lo nuu, ina ia le to e whaima nuu i o lantou luma. O lo whapea ona whetalai mai o Yehova. A whai ua le ai sa ufea ngainga ma le ao ma le po. A whai fo i ua le whaia e utu la fono i le langi ma le lalolangi. Ona la fo ina le au, o le whanau a Iakopo, ma tā vita la au na. O te le ave fo inisi o ana whanau e whai mali e pule i le whanau a Abraamu, ma Isaako ma Iakopo. A wau te whaafo isia mailo nantou tā wheanga, ma oua no whaatu ia te ila tou.